At Wasif, At Wasif urtin inaẓuren, seg ucennay Ɛetmani ɣer umyaru-nneɣ Ayt Qasi Muḥend Aɛrab, ayen din d imedyazen akked icennayen i d-yeǧǧa wakal n At Wasif. Akal n tẓuri akked tsekla yefka-d lɣella ifazen s wacu yewwet s ugerz yidles aqbayli akken ad yezdi lqedd, ad iqazem ula d netta idelsan n ddunit merra. Akken ad d-nsukk tamuɣli ɣef yigerrujen yellan deg At Wasif, ass-agi nbedd ɣef tewwurt n taddart At Tudert akken ad d-nessisen awal akked bab n wawal, inebgi-nneɣ lḥerma, Ayt Qasi Muḥemmed Aɛrab. Azul fell-ak a Muḥend. Azul a Ḥamid, ɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen. Ɣriɣ deg At Wasif, d CEM deg At Wasif, amek i qqaren, di lycée daɣen At Wasif, nruḥ ar Tizi Uzzu, l'université n Tizi Uzzu. Asmi tewwḍeḍ ɣer tesdawit di Tizi Uzzu, d acu tḍefreḍ, d tasekla? La, mačči d tasekla. Leɛmer ḍfireɣ tasekla, acu isem-is, tasekla teḍfer-iyi nettat i d-iḍefren, mačči nekk i tt-iḍefren. Muḥend Aɛrab si temẓi-s, yeɛni, mi yella d llufan yerkelli yeḥrec. Semmaɣ-as isem Muḥend Aɛrab axaṭer jeddi-s i s-isemman isem Muḥend Aɛrab, netta isem-is Muḥend Aɛrab. Muḥend Aɛrab asmi mecṭuḥ, yetturebbi-d s lḥif, meɛna lḥemdullah tura yekfa. Seg wasmi yella d amecṭuḥ ihedder kan s tmaziɣt. D tiqsiḍin i yettilin deg wungal-nni, neɣ d udem s wacu uran, d acu k-id-ijebden? Asmi lliɣ, yeɛni akken d-cfiɣ, zemreɣ ɣelṭeɣ, ama akken d-cfiɣ.